Bursary ĩla ĩkũnengwa syana sya secondary, sya primary, secondary na university. Tĩneena tĩteta tĩasya MCA nĩmũnenge mbesa sya bursary. Mheshimiwa ena mbesa sya bursary. Women rep nũkũnengane mbesa sya bursary. County government yĩna mbesa sya bursary, ũla nĩ ngavana. Tĩenda mbesa isu syonthe vamwe na ila sya Ministry ya Education yĩna bursary na yĩna scholarship itũngĩanĩwe syonthe syĩkĩwe nthĩnĩ wa treasury nĩ kenda kĩsomo kĩthwe kĩ kya mana na kĩthwe kĩ affordable kwa mũsyai w'onthe. Na tĩikwenda syana ikũaanw'a, syana sya maskini na syana sya ngya. Kana ka Kenya konthe nĩ mwanafunzi, etwe mwanafunzi ũmwe vate kĩvathũkany'o kĩu kya kũnguruvu syana kũlingana na social status sya ũkwati wa andũ. Nĩminia na kwasya ũu. Kũkwata mbau koti. Kesi ĩsu yaĩlĩte kwĩtĩkĩlwa, ũamũsi ũsu wa koti waĩlĩte kwĩtĩkĩlwa nĩ kĩla mũndũ w'onthe. Kwoou ambunge maĩlĩte kũmbana nũndũ ithyĩ tĩmasakũĩte mavĩtũkĩthye kĩu kĩende through nĩ kenda mũvango ũsu ũndũ koti ĩvĩtũkĩthĩtye wĩthĩwe ne waw'o.